All right, a very good morning. Litukoli nenekigma litukoli Jamhuri Day. Emambe erengio mwanchu muligiri andose sole. Also mulikwenda nga adosi asole mabyobono omonene okwiriri baga lyabene guika litukeli gali lero iluya a Friday. Litukoli omuyega Jamhuri. Karibu asomorobali etuani kurunga Jamhuri edition ekatukusanga naye mambia bono kurubono mpaka chisa inye nchiliane kwa Geoffrey Sarigo ndoko mwana buliro karibu sana. Good morning. Good morning to you mwancho morire nilitukoria ijuma karibu sana litukerio lile holiday kwa sesu kuku ya Jamhuri ngoro kwa Matilda Obaiko Wewe kukwana bwana wewe kukwana na iwe style friend. Okay, sorry. Ngaeteyo ga omuga kanche misiongoro kibache tumbiri esiringio gabane senete women reputaktari ni iri umusie tento musiri guta muchukoro bwatandi musio kibacha liyongi neriake muntu mama chirerete yensensi mati ngakikwabuka mama buyande wakire buya bwakire mama ubukendu bororo straight bukendu barabuke kababe okengentete ubukendu bole isko. Okay, yes. Sorry. Okay. Bono ntateng batebiga abana bane. Ensensi chiruko nabasore chiruko. Manyana bokonyora umuntu akubuka mambi very smart, very accurate, very intelligent. Abogete buya kabisa taite gosoka gende gasi ayo makumira lige nari kubwisiko. Umira lige nari kubwisiko. Bono kwamenya gukuminga kiri ginere ngoreta gaiga nango kotintugeti. Okay, na sese te kubugo nerete che kubeko. Utoino muntu leto bik ngia nari kubungiri mineti bona kera konyora ligera gokonyora ligera likubu insabu isikoli yao kuno konyora ligera likubuga aye bono manyanga biashara no gendo chikokora kende tike yora akore ngogo tebeti gote nchiguse ngo batende butambe chita gitari Okay, Matilda ngoigete bia arali nyumba nabo ikasa ange kubwatinka yisinge njukurugoro twatiganete naye cisa cya mapema cisa cya mambia kuraso moroberio asena ange nachie no timanye tinga kole ndembu ya gwaye mbuya na igete nyomba turo chimbuyane timbo ati complain ende yonsi ndo chenga bosongo bwakire ebwa ensi aramukire nande abantu bairiri yatete bide matebo ali akedisea manya Matilda konya tima itinga no muntu monene kweli muna bana rais William Chirichiri Ruto ngaliganiri nje omonyene nje buli kabisa ngoenda kura chamuli tei life and direct otweyo ga ngai tomatie otweyo rangi na bogere mate kai Sarigo. Good morning. Good morning, karibu na tigere sana na nyoli na ndaki munaro gende korota. Ngora bwachi ndoro nchiera lakini bado na buru munyandoto. Yani bintu kukwana ni bintu bichindoto cho. Bona nje kosora nena mangana to kwara na moyo. Nje kosora nena mangana nyumba. Nje kosora nena mangana nyumba. Imo kukwane. Karati ka mangana umsteti. Nje kosora nena. Umsteti ngi bona ya mangana nyumba. Nje kosora nena. Ngiakazwana ikamangano yotu eyo nanyo I guess studio nyumba ande okorogara mangana nyumba nje naye kere tukukwana ngiakorora buke aigana studio tole kora chena ande tiyo kotebanga mangana homestead amangana anyumba nabantu banyumba bawugwa straight bona ngire no kozwana nira ngiye kozwana nira uzali nayo mugakonkoro abanyumba mara aya nyumba amanyikane to toratebe domestic issues esikati kiribuya tigatiga na mangana nyumba motebya tiga na mangana domestic issues kiwakwa na homestead ni gari nka a compound esikati kiri bona aje motebi ngakitigana na mangana nyumba y'abantu Sarigo mate munaso geteri tukore awate munaso geteri tukore goro abana be grade keligia kianda kakirete tima eti abibuli abange umete nabo bakumetinga nkikeli balenge osoma na kongo wake ne onyoringa mate mwani gago chese asogeta sentunde ntangani nero igesa omurubeli go CB ochaka so kera mate mwago soka abana kon maigamba kagimba manyete nga matema gosoka toyunga gose umwana makuneni gwa nkorogo ero tanga ine toyunga abwata maxi ga ku school get
Oyo na pasiti ya we very smart very accurate. Pasiti ya we. Ibitayo lero. Woni yikwa mwana aliko nyora max yaye. Ibintu biri ali okora. Ali asabwate obumanyi. Asabwate chinguru kandi no bekera manje. Okogenda munshariko ngoto mwana onako tamatema kaita. Kuja mungako onte yuko nako takaita. Yani kiro muntu naitete. Bonsi bari. Abana mbetete nande nonye ne serikali na bebegete galinga ki omwana oyo iga nsemoki abwate chinguru nande nsemoki andake kerago chigoswa ase senior school arachie ikosi ki arachikuira mbere moki arachiko onsariko na matirita omwana omutangani karati kada akubuli arwete county ki omoro bere go sibi ito bwati okay igotarweti ande iganonkizi county bibwati ayu okay ibikiro mwana aro mutangani era bwikora ukale nginga no ekero togendete no morobeli no chikoigwo mwaziri omosike Julius Ogamba ekira kwandirenga neyo nane ntonyore chibicha korwe school buna boneri yatimiza ororenga ki aboibuli baigetaroro gochengira omoroki gori school nabo kumanya omoroki wa okorete buya kubwa mono mwarimu munene na bakumanya aboroki wa bali bakorete buya sengencho ngorigererio ore chiform chiri na results chakero mwana lakini rende gotebanga omwana oiga abugeta abiga bande ase nabo kumanya oyo okorete buya pi lakini rende tibugatieringa school ki akorete buya mwana ki okore kere school ne bwate best students nande mbara obali baigato yes bono rene kibatari gotutangasira akinyarebe natanganete anginesi renga nabo konyoro mwana kuru school emo goseria nabo nchari anyorete aginesi agachokorukane irenga kabwate gosetinda amanyanje irenga ari namba irenga enamba teyo okay ona ogoncheria gwisemi sokoro waikire birengo gete byao okay go unense kunya kugenda kire bintu bikunya kuchinja bigiri amaiga Matilda noekera aliko soma tuasome twenzi kwali gotebunga namba ire ngole maxari ngobwate grade kinga ningu yole okay mbimbiyo onsaliga amaiga sareti bakati se bintu mwabwate lakini amaiga ref and direct go jase mule amaiga nare nae gumatirita nkoretere no mushimigwa okurukunere James Ongira Kimoni ante bingo kwani na omwana ono nsaligo okay harafu matirita na onsaligo si mintu umera nere gali ekwerendega si mi life tuligirene drive gosobuke tenga getindi digital okay magoja amaiga manene sana narona nae kwa kurwa se chochi karani kuruga igachisema cho machoge cha nda ya abantu babo machoge ya chachi ne yabura bawo kwanire thank you kwarere abantu babo machoge yabura buna ya chachi bawo kwanire bagote bonkoroko good morning tegutini manyire good morning abantu babo basi good morning ababo nchari good morning abakuro kitutu chachi south good morning kitutu chachi no good morning bali abakuro chinse mucha south mugirango good morning nyokuro banyali bali chachi good morning ya masava good morning kitutu masava good morning abantu babo rabu good morning north mugirango good morning na west mugirango good morning na twakorire twakora chibunge ni usanga karati kama nanya sanga twakorire ekero mugushimi ntoto akorire no ebale kisebo cha maikoto watenga good morning yes zikatikire lakini umurobleto ni yera nabo tonyara bona mabito tenga ibwa kwire kurwa tubwati amangana yo nkoroka singi ncho nkorogo tama itino ya sakurwa timati karat onsaliko tikango tebi nkurwa rande manya sai mama ke bunto manga tebi tebio watapi ngonkorwa niko sei no babere 2 in 1 mapema nya sai mama ke bunto no manyi tenga ni nkobe kense ngoko enyame mama ke inkiyo gotorwane nkinko barwaneli iko mumanyeti bomoleta bazi ajidekere ngora ire gotorwane titaikaire inungo tumia chali siona lio yo 5 oyo ga 5 aya nabora atumie 10 kiari no maneno rake nkora igamo tuako mende chime merongevere chaka onsari gotegerera ngotebi jaka ngora turwani kobarwani onsari ogaki onsari gone gaki tatu bwana ona inu ngosikira nsipini onkorogo koranga abantu bande anda kekero batongire ba connect iri stima ono ndiro konyorere on chinsanchiro konyorere off ndiro konyoro muriro romonge ndiro konyoro okete bono bunayo onkoro no konyorore buyaiga koma konyoro elo fasadin gukurira abantu otete kurwani abantu nikige okori aso bwenye bomorenda county good morning mapema arafu manyagoja munduro pazi good morning abantu bose pipa muatandi good morning 0741583878 0726447367
nechinampa chito asomorobuli etuani yagatembe bono mambia ayo mwenyene onye kwabokiro byana bugutokwanira nandi inyorana nabokwenda simitandao boigon twende kubura utukwanire gali live sense mitandao matinda ekarumo tegere numuli yako tonyora simitandao yako tonyora Facebook Getembe TV na boga chinsemo cha YouTube Getembe TV gona bokoreka ujumbe yao chakanirete yao chinsemo jire kubati umuroberi koru na bogo nekira togo tebida happy Jamhuri Day gosena bogo chakana Jamhuri ritukeriga ichitariki 12 na bogo koinyora nonye na borki wamba koreta mateboyo buno muibori andake no gendete gochingira machivu yo mwana gose bado no gendete koliginjira yo ku understand turamanya ngankia machivu ayiga amanyite go no ritukori ngenjo sana rituko ria Ijuma yani nzirenga bwakire asetuani bono mambye mwanchi muligireli ekadu chabange sana basoire gutokwanira kaiga sugulika ujumba abandi ngo kabalesime ayo mwenyene tutukumayiga kabana intu asomorobali etwani good morning bwakire bya ekatu usankamo nande kolende gentogere mataraba inyuri yes lero indi ni Friday is okay ni Friday is okay sorry nyono lero ni tukulia Friday lero ni tukulia magoko Friday no mogoko omogoko miti atiro tespote kiagera bono kwakorire mereme weekend mai gocha bono litukulia lero ngotimokore lero maragoba harafu ngotimokore Jumamosi Sabato ngotimokore Jumapili ngotimoka ingigo wiki oko rest in peace okwenda gali rest in peace okoragire bintu byao buno tagete ogenda utimoke kwaraza kora duniani mapema no ine ringitoni umaturi konyore kubuga abarende tari wancha kwao andake umwarimu go bwegesongo ngochiore kwa bangana barakorigererie TV twatebanga onyu mwarimu omusome tiuro aenda sabe school fees mati ni nyakina oirane nari lakini tabaturo mwarimu nani tagosome tigisongo asome drive ebi ndebyo chuwa kwa natari rogo gonzali gwatanga ne mudaye je usome school fees ya okay gekori ya yete kanyorore kurunya kina bago complain good morning hello Gatem good morning Gatembe yes etuani wakire dada ingwaga kurugigori sioteri nuru hoteli Grigori goki wakire buya kabisa onkorogombiare muyande dada biyamone mwenzi ya umadiri tambiare mbiyande masetuani biyamone tuani mbuyere aye Patrick gosebe bani ya bo bono iga eto tegere tembe kabisa tu kabisa. Asante sana bantu ba Grigori sema mbia bona good morning. Mapema. Mbuya tore kabisa mpatu ko bino Nuru Hotel Grigori. Nabona amanya. David Ombasa. Aye Patrick. Oyo no Ombasa. Onde Ombasa. Bona toro ngai kwa Rusia Marieta. Na ba morende paka Patrick Obino. Okay. Mapema. Etwani Yagatembe, hello. Good morning. Morning. Yes. Kama kawaida Getare County. Choko. Biyamona sawa nangwa tunji tu ngwa ko tena batebeti. Yaya matita yongorwana ki. Rere Friday yatike kuoga. Onkoro ni gwete. Yakine mo tendi marawani yetana yeka. Ondigi siko yetendi. Sana senator. Matita kwa igule. Senator musubu ko ndi yale siko yetendi. Getare bono mambia okora kwa bokire nabantu babukire bagitale mambia bono ayo mwenyene yubo gutukurwa S2 mambia bono Friday edition akaruka kirugo tukwadera se number 0741 583 878 0726447367 totebinga good morning bwa kirya etwani ne Yagatembe mambia bono tuka igatu abokire ne ba onkorogo kabwata mangana mambia okirimiti kulere tu okirimite nje okirimite. Okay, okirimiti okukwana bake namba yesi mi very accurate, very intelligent. 0741 583878. Kara okirimiti ingi. Okirimiti. Bono materi okirimi. Neno lieteri yoka. Ayoroje bono. Tini ko gubo unsali ko nabate binko bajuatande nandayo kede te komenta magos. Okay. Igora junjuata mono. Mama ke muntu ko bangesande inje nabatebi. Nagora junga ke mono doji. Buna to ko ikasukunyu malia. Buna to ikasukunyu mama gali. Mama ke muntu ma. Kido igolisi kunyuma. Gosa asenko batiringira. Toira nego chaga iga abaligeri. Kwale kora kya bantu bonse iga ngango toito. Igale ndibona nkumvu ga chakiyo ngichingi taya iga babo yode babo komando babo fadre muga iga mbayo. Lakini taitengo tebi nchinu muntu nkurukusa muhong.
Samhong all the way from China. China. Umanyete tandalingi mantisi. Tandalingi mantisi erika. Okay, tumanye goja Taichi. Kwarari taekwondo. We puta. Aba matundo na wabwatiri bagali nene lyo kurusia mbyo ekiagera okoranga nezo ezi gwete gukora na ndekira okurigire nonye chijimu nchirara ondiga na bokurigino egetie kigare oini choko resra ayonzi ninche na tubwate na mboso kutubwate no masikani sokoro metese ngenjo wasikase nebiro na ase ono chise chaboro mambiro che nonye omosuba koyoranga nonye roso go kera kurigire tive nyora ntaikuondo korembe straight neso esi nyenderete abangi na bane bosipi mbaiteroti onsaliko ntebi good makiura nganeri bija nganeri amajo onsaliko na letter record yabangi na bane koja nebiri mama ke bunto ono kaneli kwa maye kiro kwe babangi na bao jaki lachite bazo no mwanchimulinga obwaziri bwisemyo muskejure so gambali skuligoro igo arwete gose roboti iko bwatikana namatemwa yua asogete na gwetani onsi abakenya bange nigo baganyerire na kumanyanga kyumuru bwisemyo gukorekana ikintu andake Matilda gwikira bono iga ekatugukwanira matemwa yua asogete ibintu byabange byakira semitandao chiskuru au abiga bange bakuburi abana abayitunga ibago chikugenda kera bago sikucheza mayende ngiyo chikubwati bado abande bali batikate suntemi kulinda abande bali bago gatengu mu rubise mbyo kugendera kolengene ngana ya mwaziri w'isemiki kwarocho ndo tsenga kiro tukurarire ndabona semitandao o chinga kechiga abangini go bakwe murungania nga ninkeke bakorigire na bogo toma SMS yacha kwarigireria matibu yo mano lakini kwa yara bibuli abangi ba 10 inkeke mbaranyara ko understand kolende turategerera chinkona jae omowaziri omoske mbigosogamba litukuregoro ekira kubwatoka amachibu yo gusauka na amachibu ya matemo a Kenya Junior School gose amatemo ali grade ya kianda Ukwana ime yumoche Nairobi ritukulia ero chingaki chokobwatoka machibu ya matema yo. Gosi nigo chingaki cho agokera machibu ayo nogo chakigwa komoroboli moya wa masomo. Uyo teba urachiko konya borokigwa konyora megelio yengencha sobogima kolenganigwa nechiro jichigasiega Kenya. The CBE follows the structure of 2 years in pre-primary, 6 years in primary school, and 3 years in junior school, and another 3 years in senior school. CBE is a transformative educational framework designed to equip our learners with the skills, values, and attitudes necessary to thrive in the 21st century. Omentabuna inse yoborai wabono sekta yichisemi nigo yagendere gokolia buya kigima na marubabo na chukubaikira gochakira chitalike 20 kobali baga osoekera si gikomi gochakira chitalike 12 echomotinyu motangani omwakonde. Placement exercise will start next week and is expected to be completed by the 20th of December 2025. Asense mwende nikago kerege tambokero kebubwatani awaigo babege tomokia soko ene kebuna umurobeligo mogima akorekire buya ekyokera amachibwa yo kubwatukwa litukolia lero. Ladies and gentlemen, on behalf of the Ministry of Education, I'd like to extend my heartfelt appreciation and gratitude to the officials from the Ministry of Education, the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of ICT, the Teacher Service Commission, and other stakeholders who have played a vital role in the successful administration of this year's assessments and examinations. Asaboro kiwa baiga emilioni emo, chiribu emiemo na 30, chiminye na 50 na kienda, chiribu chimisano 52 na 53, chiribu isano nemo na 30 nigo barabomura. Nichiribu chimisano na 50 noyomo chimisano na 3 na 20 na kianda igatiabo n'abanyaruka ase county ya Nairobi yaligetie umubaro munene waboroki wabwo
Nkorobotere gataseni kia gatembe kurega se county ya Nairobi retrene ngoro kwa Daniel Untiri. ase enseme yoyo kubwatoka amatemwa yo manene june school guse mwanchu muligereri kolingana noroboti uru na kwaranyo lino musagito Daniel Ntiri akonende kere chiko kichu ketika tsabo igo ni go kurga ikagusi jiskuru au boigo chiago kerete kubwatu kwa matemwa yo Matilda ikati skuru chine skuru ya atimiza preparatory yubigo yako kerete kubwatu kwa matemwa yo na abaibuli na ubakoro kana buna banyarete go chingira matebwa yunga no nya abaibuli bande bagende gutigara somo sunte egati yabo mbale banyare kumanyanga amachibwa yega inkia minute nabo igo kirieto kubanyoringa inkerio mawaziri atebre buna ochakire wiki wocha na boigo go ikachi tarike 20 umutinyo yega ukomena kabere aborokiwa bache kubekwa asichi skuru chiri babwenerete goso igonga abana bakuri sukuku bamanyete skuru ki bagocha no nya bitale secondary school ngo chengira vale nge mapema bitale primary school te wazi chengalingi na bana bonsi bali bakolete amatemo yaiga nigo umaite bono eginto obuya bwa CB umurobere go CB ankoro kometo bana otalinga umwana ugaite tukuboyi bwejirani umwana ubwejirani abakonyoranga na itete mirimo gete bune hesabu ibintu gete igabiri bwate buna physics kama yakonyoranga umwana onde ole moino gaiga wankorogo asa mangana buna bono mangana ali a sports akolete biya sana Polingo pa ya polingo pa agete bagagamtaza kwa skuru ya timiza ngakenda utategera yonkorogo. Okay, yes. Tunashukuru sana kwa siku ya leo. Tuna furaha jinsi mnavyoona tulipo hapa, tuko shuleni. Mimi kama mwalimu siku ya leo tumejawa na furaha zaidi kwa sababu mwanafunzi wetu ni kama ameibuka wa kwanza katika nchi nzima. Ukiangalia katika mtaala wa umilisi utapata kwamba zile alama ambazo wanafaa wapate ni alama 72. Na mwanafunzi wetu amezoa zote. Kila kitu ni kama amefagia kila kitu. Kwa hivyo kama shule tuna furaha sana siku ya leo. Tumeshindwa hata Nchendo mwibori otimisa gaika omwana nakoro kumisheri ombuna nandi ntaite gwakere serikali yaitunga mbia mono asokoreta amasoma ya manyia aya competence based education karutu gwetenga matemo ayango sokariri tukoria rero anene mono umuwaziri oito muwaziri ogamba enchera ya soki gasoki amatemo asenchera yarenge highly professional erinkiatoa kero twachigo check using the assessment number yo mwana twamanya konyorango mwana abwate 72 points eyo ya match na mangana ari twatebigu na waziri wambanga ekero konyoru mwana anyorire chi point 8 igo mwana ni ganyorete chionsipi nando toeresanga ase system eri enkoro oyino mwana obwate straight A. My name is Michelle Ombuna, grade 9 candidate, the first cohort. First things first, I want to thank God because without Him we wouldn't have been here. We thank Him for the gift of life. We thank Him for the gift of good health. We thank Him for the gift of giving us sane minds because without Him we would not have been able to be here and to get this good result. So all praise and appreciation goes to God first. I would also like to thank the Timiza management for helping us to be able to walk this journey. They have given us very competent teachers since we began from this school because I came here from grade 7. I've been here for 3 years and I would like to say that so far this has been the best school I've ever been to since my education journey, and the teachers have really helped us. I would also like to thank the support staff of Timiza, the cleaning, because they ensure that we have a very nice and conducive environment for learning. I would also like to thank the support my parents gave me because they ensured I had all the resources necessary for learning, and I would also like to thank my other relatives for the encouragement, for the prayers, and everyone else who ensured that my education journey was a success. Tigangiriri wagereria bene goteba buna omo director Timiza
igo ngogete sirituko ria rero amatemwa akire 9 asokire umwana oyomo uwa wakora amatemwa ayu iganyora 72 points. Yani anyora AA onyendi yarenge 844 igi A chionsi kana konyora more than 95% kire subject ke chiri kianda iganyora chionsi bit 95 and above iganyora the point ekera bakolang point ichi chire point 8 times 9 learning areas ichi chikome 72 points. Mogoko kurwase abaibuli beskureli ya Timiza ekeru mwanju muligiri maitenga abaibuli chiskuru chinde oyikombagendera kogo kaso korabuye kwa banabu. Congratulations chesa bana bonsi bali bakota matemwa yuya naboyigo anesikuru chiri chene kiringa omogoko yo oyene kiwi chesa abaibuli asomokia bwa banabu Ogosomyo mwana negintu kingincho ogosomyo mwana negintu kingincho nabagukurusia hebitotia maiso nabagukurusia hebitotia maiso kyokondigire onyo tasome tigoroche kanganurega igetibi ma bono okora bubekera kuligiriri osali gotiago sona mwana nyumba nabakobere naguse nabagokorere bwika muchando tuyo otatige gento kwegunga abo ibori bari bagucengera ngirina umwatire gatebete umwana kiroro chabwate chi point 72 oyu nero koletibi igo ganyorete chio igo straight igo narorira aboroki wabangi banyorete 60 points igemineting out of 72 kiroro 60 umwana uyu gakoretibia mapema na boy gasinse mwende onyo mwana ukabate chi point 8 iko ganyorete byose nkwarratere gita oyo iga otimiza nkwarra bunate bagaria mangana mayote banga eskuru yane nigetetia bana buya igo bono njirande nande ngoteba iga abaibuli bali murange sabu nobo nonare karaminyo kitimiza gabu abana bachikoba onsali gone tatu mwana one ndawa sekonda isikulia sazi abasi wano mwanchi muligelinga kero togere gusangandu chinga chinsa chirigeti nse moya bona mambia mangana mayese getembe FM 102.7 ikageta libu getambe tugwirana na magazeti nabo naenda mange ayo agenda tugwateka ntobe tugusanga mange no komanya igorili tukilia lero moyega o Jamhuri ayo mwenyene agenda gusanga na intubona mambia setwani nchengoro kwa Geoffrey Onsariga onye kubwatu muchando ase rituko ria Jamhuri na Madaraka kiagira tukwana rituko Kenya yenyorere to busibole ntocho kwaresera kero to sase kingisiki magazeti onye kubwatu muchando sorry ncheno mugaka chemission korogo kibachi hili straight Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out.
Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 88 2397 or 0729 65 8659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirinkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga anniversary na yenda mangam na wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirugo decoration lighting chikapet na sound batarere ase Koroba ya Ouru Towers, Somuchobosungu, Angena AM Taylor, Samangeba Kresimiosi number 0721 217817. Hazina Siri Events. This is a surety. Looking for a school that Esa Marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college kutoka Nyaribari Masaba esomwesi miwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire bageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyana gotoa bana na gutwara ukwegena amangana activate we are very friendly yes amangana fees payment kogara serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjira hawa wao entanga ni area constituent development fund, that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees area kabere elipungo era abana baito chironi kogara ne government institution nkoye kubale first priority baye uchironi bagosomera area gatatu kare kupsia tumira marieta uchi serikali ngo ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito babwene takobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive, that's mechanical engineering yebwate sections ndubwate building koro diploma arts and tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nale kwa appeal abaiboli baleta abana banyale ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito bariga ni monyale kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imemo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri ni kemma obanyi
korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo. Boigo nyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echi chigotumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao. Na bonta getogotanga ase nyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so munu bweke songo nga full body check up. Igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka maguru inse twaligere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia so function abnormal twako amariogo. Amarwaire bakorwaria ngamona diabetes gose oborwaire bwe sukari, high blood pressure, oborwaire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oborwaire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gosako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigere litole nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ali tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China. Asa mange bakeresimi ase number 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Sha Ceramics nigo bono yago keirie riguri riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemeronge bere chuka ase a box ya 30 by 30 nigo bakoni ya chimabul buna bono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwate chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser na boigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type au ebinto bya plumbing beyonce p unabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabugate chi type chons p chi submersible pumps chi drill babwate chi type chonsi chi bench vise chi meter saw Anson scales na boigo mbabwate chi water tap chonsi pi simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati ye chi type chonsi emesumari no ego toka eyubugachi ne yamabati nigo bagotoka Cansons Plaza aseparana na ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwego de raseri gurianse. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate, and swimming to enhance mental skills, discipline, and swimming ability. Safe and reliable school transport for all learners. Affordable school fees. Spacious and modern classrooms.
highly trained, competent and dedicated teachers, a conducive learning environment, adequate teaching and learning materials for every class. Interviews and January admissions are ongoing. Enroll your child in a school that cares about their growth, confidence and future. Find us in Kisii Town, Jogoo area along the Kisii-Nyamira Highway opposite the Kenya Power Substation. For more information, call 071-524-5923 or 071-959-4048. Lucky Star Educational Center, a center of excellence. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na we go Water Engineering. Ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na we go na Network System Administration. Ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeli bale Electrical Installation na we go Electrical Engineering. Ase ensema ya Cosmetology nkwegeli bale Hairdressing we go mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkwegeli bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi, a principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities. Acha teyo babere isiko ekiagera wonigase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakano bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali chiloni cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye school urendagera na gwakane se nyomba komenya. Egento kende abana nkwaye bali chi constituency bursaries and even county government bursaries. Ejio applications chirororo naba bunge unabono mubungo Kitutu Masaba constituency bwana Honorable Clive Gisairo. We are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba. Egende Tanganyika tabiri mwana ndo gwense gocha Kitutu Masaba wekawe bursary in full inta abana baito January nitekinega ndereta abana bali bakoso school January mwakaribishwe ndogenderete na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi migutara sikiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Ayo mwibuli nkuna kulijure sukuru asolera umwana omwaka ogocha Prince Shinas Academy neya muyo chiskuru echo chikorana lya mabuli aya aho onsi nigo babwate daycare asibe babwate early education yani nursery korwa grade 1 weka grade 3 eskuru yiga ngokine bale ebyagwa na wigo bayigelya abana chigosoli aho nkuru bale obusombi kuchasa abana bonsi na wigo nigo babwate aborokya abo bali n'ubumanyi bw'iguru nabanchire ne wizara y'ekisemi ime yensi ya Kenya. Intake y'umwaka 2026 nigo agendrete
na amabaga atigarite na make kirage ikubagutuka chinsa mujiri cha Nyangongo chi kilomita chi mibere choka kurwa stage miwa asamange bakiresi migwetera stina machabo 0711209846 ose 0751190580 Prince Shenas Academy ayanura nyori chibu liye semgo chase umwanu. Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigoba koni ya chimabul bunabono chi tabletops koni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabuate chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser naboigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type au ebinto bya plumbing beyonce p bunabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabugate chi type chons p chi submersible pumps chi drill mbabugate chi type chonsi chi bench vise chi meter saw Anson scales na boigo mbabugate chi water tap ochonsi pi simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati ye chi type ochonsi emesumali noego toka eyubugachi ne yamabati nigoba gotoka Cansons Plaza aseparana na ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwego dira serigurianse. Looking for a school that gives your child the best foundation in life? Welcome to Nyaberi Memorial Academy, where we empower minds and shape futures. At Nyaberi Memorial Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo chobosongo nigo yachira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoro kegima abo bakora merimo yabo keboikeranu inche no manyagitari eri kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga ase enyagitari ya itu nigo togokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so mono bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka maguru ise twarigereri the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiricha zero function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies
cancer nonye n'omochando bwa maino amaino ariako na gusumbua ntobwata mariogo ya maino ntobwata mariogo ya marwaire y'emeki emeki eri etichete emeki ngo tichere yachikore ntobokong'wa ase enkoro igo ng'a mariogo aria gotichora emeki gosako igora emeki yagera manyinga atara buya ntonyabwate ntobwata mariogo ariago akorusia machando y'echi joint chiri chikobuga oborwaire bori tokoroka ng'a osteoporosis naboro buno oborwaire bochandete abanto baito naboro bwa mariogo narororo nkorigereri tore nonye namang'ana respiratory system abantu mbarokonyora egekuba kiabo takonyara gotira egetiro epilepsy na boigo amarwaire anda mange nainda mariogo aya nigo tokonyarusia ase chinse chia isiko buna bono USA mariogo nari tokorusia ase tokoroka Los Angeles California eyere in USA nainde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokoroka ng'a Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakire simi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Right, karibu na ndo mwanchu muligiriri ase ensemeiga ya magazeti yakatongera usanga onyero murubunetu ani yagatebe mambya bono na gatokuira ensemeke byoke magazeti nyuranga niyo tukusangamo asetu ani gazeti ya The Daily Nation ntokuma naralia ya Airubulito emambya bono bwiye gazeti ya Taifa Leo naralia ya Airubulito adino mungusema mbi ya bono gazeti ya The Standard aboigonto murekere na ukumanya naralia ya Airubulito nabigo alino musoma na gazeti ya The Standard onsikia daikomi karibu toko manyi umwancho muligire mambya bono nchegoro kwa Geoffrey Onsarigo Chengro kwa Matilda Ovaiga ase gazeti ya The Standard ekotevana exit is as enter nama kongo chiachire bono tobwate exceeding expectations yani is ekirokora umwana gabwate ibere igeminiti umwana yiga umorokiwa niga koletie buya kose ako yani eternity ebirengo biri biganire na ntobwate gazeti ya The Daily Nation ekoteva down of a new era ukwanira nero aborokiwa bali banyalete gukoria buya abo babwate ti ibere ekero tire ibere meto nkoroga tibeto sukwarorire gentekiga exit agotana exit is enter is nako enter ti ibere ekero ti tire ibere umorokiwa yiga nigakoretie buya akoretie buya tubosa kurigiria system oli nkoro to kwanira kirie nkoro okay nje namanyite matemo aria kare twari kurike bao chiachire exit is no problem umwancho murigiri na kwariganira kabisa sega seti ya nega ya Taifa Leo kwarazangura duniani no mwancho motegereri kwarazakura duniani wasichana wanga abasuba abaiseke nigo bagaitete kweli nkaroche gege bagoteba lakini tetengo tebi nkumnyoka turasegete kubwata turasegete tutalira asegete tutugutoka boko mapema asitokorukanga nao dondosa hapa na pale ratimbu atimunyakieni mapema ase gazeti ya The Standard ekirotana exit is enter exceeding expectations ekotaba redefining success bono enchira ya borokiwa weta nigo yanyalire guchenji gusenchira abantu bakarorira abana bali abangaini bono nigo yachenjire kyagira turi guchikorora chi ase chi report form gose chi results cha borokiwa kurende nigo ekotaba in a country where an A as long stood for excellence and an E for failure, the release of the first Kenya Junior School Education Assessment results has upended that
has upended that cultural script omwancho murigero gusomo kwabira kuri nenige gotabuna ase gazeti ega kose gazeti ega nige korera buna nigo bono aborokiwa bari abakanyore ngachi I nabo bakageire kugwa kose nabo bare kokoria bo kegima ase miaka ya etire kuri ndase bonige keroro cyo mwana bwate bono egotabuna now represents the highest level of achievement yani mwana bwate keroro cyo mwana bwate yani harenga expectations yani wikire birengo biri biganeirie gose yani na sekere ngo kirikia nyoro mwana bwate ebiboko tarali ebwanete life and tere onkoroti osiri abantu asumuro biro CBE keroro cyo mwana bwate iko mwana oyombi yakoretie keroro signaling learners who exceed expectations while A exceeds the stage entirely. It marks a profound shift in how academic excellence is redefined. Ye round eto kuchaka ko bisukunyuma twakorera go chimoto. Yaya. Omwana oyiga gotena monto uri ogwete. Bono aboroki wa mbari egaiga ne bota aboroki wa batano na batatu gose aboroki wa 8 abo banyarete gokoria bya nande nekiro kurigereria ase gazeti ega mwancho murigere nabo babwate echo gotirimbuka omwana bwate chionsi yani ngakira umurimo gose aboroki wa baiga babekira iga bona bono Liza Nyaguthi Njuguna oyukura se county ya Kiambu na babwate mirimo yonsi kurumurobiri omurimo uri bwegesongo Kiswahili mathematics integrated science agriculture social studies CRE creative arts and sports pre-technical studies chonsi abwate ibere chikoro kibuna exceeding expectations no morokiwa okolete buya kigima guse abana borokiwa bali bakolete buya kigima ndoche aiga oyo omwana omanyekana tabuna Miriam Moramo soti kolinde ni gakorwa ase school ya Emmanuel Academy me county ya Muranga nere na babwate echo gotirimbuka aitete kigima lakini korwa ase school ya Moime ya Muranga na bakoretie buya sana ikobono ngana bo ere egetiro andake asabo iburi abange konyora amachibwa ya igankia minute lakini tayo ngana is the new A as girls outshine boys in pioneer grade 9 exams bono ngana onya boroki wabo murabari ngabange gwetania abanyaroka nigwekoroka na abanyaroka bono nigo bakoretie buya omwako oyiga kubwa abana abo babwate iji nyinge abana abanyaroka nga andake na bakoroka na bakoretie buya ase grade ya kianda babwate echo echo gotirimbuka igonga elikuwa manyete tari yero mwancho murigere nabo mwantegere umwana bwate keroroche chirebiro umwana oyo iga nigaitete kurende onsarigo ntarira na sore tubwate ibere iyo koroki exceeding expectations nabo igo umwana okabere kose keroroche umwana go abwate meeting expectations bono nigakumira na magani yali aganiri kose birengo biribiganire na boy going to bwate approaching expectations yure AE na ntobwate the lowest mark yure below expectations BE ekirorocho mwana wabwate BE oyinero mwana okoretie nero bwate max ya makepi yani uno mwana oli okoranga anake na bwato bohenga yengu na bwato bole ubwa yase awachisemecho lakini ekiro mwana bwate EE nero koretivia BE is the lowest grade epezine yakane gazeti ya The Standard tuligere gazeti ya The Daily Nation epechi entangani siko kigima engana eire obulito eukwana down of a new era nigere bono imambi yomo chakano omujia amangana mayesa na soborokyo bali bakatakisia amatemwa yu aberega kwanyererwa nabokoranga umurali Matilda abekire gazeti ya The Daily Nation nero nige koroki abana bali bayetetebu ya babwata machi arama 52 yani 72 abana egati yabo abakoletebu ya au ba exceeded expectation gosabayetete ibono nero is nabokorra abana gaigabange ekero umonchu muligere egotebekana gaiga gazeti unabona mwekano mwana kurwa sikuru ya Avila Academy mtu hapo kurunga Jackies Ngara Mngoma uyubwate 72 naboigo kale Mwangi Karatina Academy mwana Miriam Muramo Soti uyuate bakurwa sikuru ya Muranga Emmanuel Academy kale Mwangi kurundima Kanini Nyeri Faide Nyambura kuru St. Peter's LRI School ali Nakuru igati abana bali bakotobu ya Kigma asigazeti nabokora bali babonga kibago gete na abatinde biskuru naboigo asomo chengo omonene kulinde onyolenga wetania abana emiliyoni ya mochunta AMO aba senior school ndigo bono baguchaka egotobekana
a placement of 1.1 million learners of senior school starts next week and will be completed by December 20. 5 days to seek transfers. Bono ogochorwa kwabana emiliyoni mechumteyemo asukuru just senior ni uchaka ekigocha ugochikoera December achirike mirongo ebere aseboigo omurobulu yora chake bene kulinde baliba grade 10 learners report to school from January 12 to study arts and sports science, social science and STEM, by the way, based on performance. Baliba grade 10 niko baguchikosoa guchakira chira likikomera muntu nyu butangani sikuru eligosoma masomo na alia arts amagana ali chikosoli science yamanyika ina STEM omunchu ligereri yine kolengana nuguchika gose directive kurasomo waziri boisemi ne wizara eli yechisemi omunchu ligereri epechi ya isiko ya The Daily Nation ebwatenga neyo unyonenga nabo igo era gazeti ya Taifa Leo pechi tangani yokalukwaniranga muga konkorogate ya wasichana wanga abokoranga abana abanyerukani go bakole tibya mono kubwa abana bamura asamatemo aiga kulinde onyolenga gwetania asi abana emiliyoni emo 11,300 chiminya na 50 yani 1,130,459 nigo by currency tamatemo ayo awase abana abamura balenge chiribu chimisano na 553 chimisano nemo na 3 so 578 630 asi abaisege by currency tamatemo balenge kusaba nabanyeruka 551,829 yuerenga ekolengani guwa 51.19 sabamura nabo igo 48.81 asi abanyaruka kulinda sekotobakaranga abanyarukani go bakola tibi yako bwabamura inumugano oiro chibe chakabena gatatu boyige gazeti ya Taifa Leo ekero awonyegenda kwenye romonchu muligirali na mange alikire ase egazeti iga chibe chichakabere boyigo nkoera kichire ngaki abayibuli naba abateneni babo rokiwa bago getekegima asomo chengo chibe chichirega nabokorora urabono igoro yebicha yaye Natasha Kinya na Wamuyu Mwangi bas Juja St. Peter's School abono bali kokokera ne amate abogali on Nakurotala asoko kolia byakima sokonyara 69 and 68 points again to boy go kyago kiria mate yo na kotobanga bana ubabo nigo babarusire bosoku yose nabokonyara gazeti ya The Daily Nation jibe chakabere karandoche egenda kumulikira mpaka ali Taifa Leo Matilda sepeji ya gatano gazeti ya The Standard ngane yoyo yechisemi nigobone gota no jubilation as parents struggle with the meaning of KJSEA results ngabono boiboli abange nigo batali no mochengo gose ekiagera tibamanye naki aboroki wabaiga babo bakolete ngati baranyara kumanya gosoma amachibwa yaiga elinde banyare kumanya naki ebirengo gusinkiye keiga system yaiga ninki eminete korende asense mwene umwiboli yomo naba kwemurungane kigima agote obuna nigo banyalete gochora agotanga we selected the schools but shockingly and worryingly the schools I selected for my child are not the ones that are appearing on the portal and we need that to be explained umwiboli wega nigagotanga nigo bachorete omoro kigwa osomwana obo eskuru kolendekira bakurigire portal banyoranga serikali gose wizara ase ba skuru kiriba bwatogete omwana oyo igaranyare konyora libaga eskuru elio ba skuru kiri abayiboli bachorete mchi yaroro andake konyori omwiboli nga omwe ona bogochoro omoro kigwa oyo ige skuru gose na bogochoro omwana eskuru manya gotoka buna kubwatikana na machibu ali abwatukiri gose machibu ali achire omwana oyo iga andake teigeti ebirengo biganeiri byeskuru yo agosa kolende ewizara eyo yechisemine chiko kwanira engane yo kima ekiraba alimu wetania mero chiribwe 338 bono bagenderete konyora megerio asenchira eyemo yoko egenderera nabo igoko batingia kima elio bachiko baligania nabo igogo chaka kuborokereria aboroki wabali baguchigoswa egrade kiri ge 10 omwaka ogocha bono nigego tabuna learners report to senior school on January 12th chitariki 12 goso exactly 1 month kurwali tuko riarero nigobona aborokiwa barachigoswa egrade kiri ge 10 aborokiwa bange nali barachiko enroll goswa chi senior school omwancho murigiria no mugano oireli bagakegema abose page ya kane ya gatano nabo igo nonye ne page ya gatano na gatatu nabo bwate chibicha chigati ya borokiwa bali banyarete ko bagokoria bya kema korende gotigana nayo
ekiro tukurigereria iga page ya kabiri gazeti ya The Standard murikireto monyaruko yomo oyo kurwanirira gose ukurigereria gutingia obwene we bintu biri bitonchokanaine uri environmentalist omanyekanete buna Turufena Muthoni oyo nyarete kubwani umuti ase amatuka atatu atari gutumuka bono nigo gusengana yae nigeire ribaga aigase page ya kabiri ase gazeti ya The Standard. Activists whatever sets a record with historic 72-hour tree hug nigo anyarete kubwani omotoyo iga gusega anyarete ko umuti hug ya matuko atatu 72 hours chinsa 52 na agi niki abwane tio mote gabwane tio mote ase amatuko atatu korengana ne gazeti iga ya The Standard no nyene kiro kuri mitandao ebiche yo munyaruko yo iga nigo egendrete gutara kigima na boigo niga kurasi county iri ya Nyeri nigo anyarete kubwane umuto yo iga oraisiko ya magacho ye serikali ye county amagacho yechiabisi che county ya Nyeri eyo bono ekoroke buna nigo anyarete ko tariro moto yo iga kigima buna enchire yamo yokonyori abantu buna emetenero eliye kinyeji emeteri mekoro emete ye Africa emeteri buna bono ye kigusi ngane bonete korendwa enchire yamo yokorenda ebintu bitonchukanene aboigo kokiania obobuli pongocha matirita nogonjora kwirire naye ntokwana naye ubwato mote mama ke muntu kaiga nonya ni cheta itengene chembwato mote straight mama ke muntu mote no yo muhimu nonya ari gutene na otueru keregen yani tene ne kabaka ukole chinsa kagichambwato mote nyasaye mama ke muntu manko bwata igambero ropaka nonya 3 days mwancho murigereria hongera sana gochase Turufena Muthoni oyo bono na dena munyaroko somete talingano mwana ndaigura abandi bakuburinga ndakemburu ngale no munyaruko rebia someta gate nga elioko inyori abantu nsengimanga emete yiga yekenyeje emete yiga yemekoro nemia tyantare romoteiga nari kocha ko inyori abantu naki amaene metenero eri emekoro yatukutiru yanyarire gosiria sechinga kiechiga enyare ko inyoro nabo iga abantu banyare ko yesimeka ko yeburugira kego sarigo Ojumulele kerokore na gazeti ya The Daily Nation pechi ya kianda nigebwate top performers na inaugural junior school assessment nabokora abana bali bakotubia emyemo abatangani nabokoraga uchiskuru baruete ase amatokeo ayo onse kolende gukuligerelia uchikuligerelia buye chikuru echo abana abakoletubia abana ekorakana nigo bayitetebia ekora abana bochi nigo bara bange kegima ase kolengani wa noene mufumo olio etete kulende epechi ya ikomi nebwatega goborali kuroso mubile yomo mubile yokurukunganere Mr. Eric Okero odari uyole iso mwana okoletubiye kurunga Terence Okero Allen uyubwate 65 points kurasa skuru ya Saverian Primary nikakali kwanera obuya abwa matemu aiga kolengani wana matemu ali amaega kusomo vumo olio olenge omaega se amatemu aliko kolekana chinga kichamaega ekero kuligelia aboigo chibezi che ikomera kabere no mugano aboigo oyo omurali Matilda akwanera igoro yo munyaruko yo iga Turufena Muthoni uyo nyarako bagako mnyunta omotekegimana kunyutalira kagetambe 72 hours asibo igo abange ba motogirie asoko buna record yutanya ko buna nonde bwensi nabokora amangana alikire igoro chibe chiko bena kabere gazeti ni ya The Daily Nation ayanda mangena roro akasirika katika DN2 kabwato mugano magano ya mafazi go soborembo na kiwesoka na bigobo chenu negati ya mangano ule manyayo mwenyene kuruko nyore gazeti ya gayo mwenyene ansika zirika katika Daily Nation akurunga DN2 lakini kulinde kuligireti magana yonsingo kuira mpaka chipe chichakalenga gaiga kati kuira mpaka epechi ya emerongo ebere gazeti ya The Daily Nation. There are concerns as mothers, baby share beds to do crowding. Bono enyagitali ili ya Margaret Kenyatta Mothers and Baby Unit ili otoka Nakuru Galia
nigo ekorakana emechande menene abaire asogo itinya na kwa abayibuli na bali abakogonkia guseba baliba bakogonkia asebuja ikiringa abantu abayibuli gusabangina bange batano bakurara egitandekemo numwan anabana babo asoguchirana kwa bangi ekonsani nene andake eyo sabangi bono bakubulia serikali kuligiria oguyitinya na kwa abayibuli abayiga onyorenga inyagitali ene ya muche gitali kinene kigima nyuma inyagitali ya pomwani chiko kobokorali amangana iga ya abayibuli kogonkia mchande menekera abayibuli batano bakurara nyume gitandekemo ngakiboni kunyalikana ogonkiro yonki no mali gitano nande bali na serikali ye serikali ya county serikali yenene ayuno aralia bona tukurigirwa ase wizara iliyobochana kulenginga gitogenda soma Murali Matilda ase nande kwirora ase page ya kabere nigo ebwato muganaiga obugo ichane akima bro ase county ya Mombasa ekira basubati babere ase mwaka 2021 abasubati babere banyarite ko unererwa na baganyara gutachirwa anse ikegima kurende umusubati yomo umanyikanete buna nyako ere nigo ekira chite kuminyoki wase nyagitari ni gasirete ubugima bwae inse yechinsa 24 lakini oyo moyo tigalete kale ase guse kale kagiregete nigo bona gutoka ngani gabolete ase chinjira cyo bututukano gwikira rere yiga ekero enka yabo ekubolia unanda kenga yomwancho bachete apasubati abayiga babere igegotebekana kuna nigo banyarete konyorwa batigire batigire chingoma chimbe bakururire nabo igo gutachirwa nse na gukorerwa ebikorwa bitali ebironge na nigo batige tubanyare gwekwera korende ekero baminyoki wasenya gitari nigo yo masirite bugimo oyo magatigara korende yo tigarete gwekira boniga tanya kororokana magega yo kwenyorera obo gwene kurumya keyo tanya kororokana goika chinga kichiga ingana yo kumya sana abasae korwase page ya gatatu nigo ndochinga anande abasae nigo bakubolirwa banyare koba neliogiri nene kegima nabo banyare utwara chinguru ase siasa ya matuka yiga ekotebana youth urged to take active role in politics yani bakwane siasa na ndichiria bawo koratiba basogokira bunabono chinga kicho waka chikura na boigo gukora amnganande amangi na ase page ya kianda egazeti ya The Standard Data beware of Ruto's false promises this Jamhuri Day opposition says yani abarai obomo abarai kurase nsemo yo kwamireria serikali bakora ono mosike Kalonzo Musyoka mosike Eugene Wamalwa omosike Justin Muturi na boigo gati abande bali banyarito gwikirana ase kumerana kweli tukoregoro nigo ndoche babwa tugete ujumbe na boigo tahadhari gocha saba Kenyanga ritukoria rero ikira bakenya baguchingira Jamhuri Day nigo nande erarorekane nga umuraibense na kwane amangana gusena bega koria chira chinyinge echo korengana no musike Kalonzo Musyoka gotona Kenyans are tired of Ruto's leadership. And that is why we are united in rallying citizens to send him home in 2027. We are keenly observing how the Independent Electoral and Boundaries Commission plans for the exercise. Ngano nyina sinse moyende niko obagenderete kumurikira kigima na boigo gotabuna andake mbaratwaro kwegena ne kiombe kirigete ne tobo chori ne chimbebe ekiombe kya IEBC yaiga asinse ya Kenya. Kwa kurigelia amangana ndo mwenchu kurigelia no kuirania mpaka gazeti ya Taifa Leo mugano oire obulito epechi yagati ekatokwanera chipechi chiria chiakalenga mwenchu kurigelia gazeti ya The Daily Nation mugano ngane tiko kumanyia no mugano olikira ase gazeti chipechi chia ekalenga ase ngana ekwanera mwa igoro yepechi agati egakalukonera igoro yobo chenu asibo egotebekana igoro yemechande menene andake ase amangana ntu akwaneretega iga amangana ali yogo nchereria aso konyoranga umongina tali konyara kubuguli omwana kwanyara ubugulili igwo mwana bono egakalukatenga obulingo no butugibo korokenga engane iganda kenige kalekoleta emechande menene asibo igo ekonyalekananga ekanza ekwenyara kugunchulirwa asibo igo bulingo libwakolirwe nabanyagitali unaona Dr. Kali Abonyo kurwasinya gitali ya rufaa ya Kenyatta
akaligota banga ing'aniga igoro yamang'ana yose rugazini gakorete mechando ya Kansas bali abatali kunchulirirwa buyakolengana n'obulingoli bwakolirwe andake eyung'ani twatebetega na biringiana andi nkolete mechando bonusho kusoma gazeti ya Taifa Leo nibwa tumugano yo asepe chagati aseko kwanera obobe bwogonchulirirwa gosokubolirwa obulito n'umung'inonde kurwaso umung'inonde magana yonsi nabokonyoraga iga ase gazeti ya Taifa Leo ndocho mwaka nkorogo ing'ani ya mogo kirisa sana straight bona kate ribago yako ba musigo musigo yo kurusuko be kwa somuntu ndo mungao oyere agendere kolera umwana kalenda yaye lakini oboba mbororanga andake ige concern error kiagera abantu abangire roba bwatu obururi bwa cancer. Okay. Nade by the way ekero kuligereria engane yo isikuligeria gazeti ya The Daily Nation nero kurwa chipechi chia magana yichinse chisiko gokwana yarenge peche 21 gokwana yarenge ngane yu Matilda ngane tuligeria ngane yo yali ukonera andake nga talia sabasabati yoka ubulinguli muri bwakorekanire ase enselia ya Turkey ya Denmark ime ya Europe ase gotebekaranga abana gutani chimi ibere nigo banyolete kansa abaigana abana balia andake umusacha akurusi gose amang obusacha bumusacho bokogorwa bwachikorosyo mwana sabasabate sinyagitari ngobwate jibese ego tebabuna a sperm with cancer gene conceived 200 children yani ekero kurusi agiro mwako utalibia Matilda ragi no korogo no gane tikonyoro umwana abantu mbare basabati mbaroro konyoranga nategete kubekerwa umwana imiyae agenda obekeru lakini kwanyoranga akira abekeru obusacho obigabo kubekumeyae ni kubwate cancer nande bogoli lakini kwanyoro bobwate cancer iyo koroki muna abana chimibere nigo banyalete gutuka gose nigo yatogetenga abse chimbusoro chiriti ale kubekwa abana chimibere nigo babwate nchetimbwate cancer straight nandekero korora sega zeti kubyatwa ngo chando yo yari batenga some children have died and only minority inherited mutation will escape cancer bon abangi bali babekiritu abasabangina bali babekiritu sacho boiga abana abangi bakure kubwatikana na cancer ye somo omwana funso yo muyogole ogoleti obusacho bwakabe babango litagukwa koraiga nchirinde ready onde bwezi utagete eke uzariga resire aya koraiga nche ni gode ligolia sepi ege toko koleda bayare simi 0713 ega kolera 05 okorogo abose muchando ndendole bagotabanga andake umuntu na kolerwa screening mbiroro bitari kororokana kanse yiga na betarorokana antiga bara batise yana straight na nekiro tukurigiria ase gazeti ya The Standard kwirenda ase gazeti ya The Standard moskeri gathigashagwa nigobono anyalira gotabuna obukabira kusubugisaku mbuyo asinsi ya Kenya korende nga ne serikali egotema kubike bicha embe helio kogosereria abakenya buna okubagikana nkororo korengana na Rigathi Gachagua nigagotanga nonyo ngomurai bwense nigagende tukora achi campaign gotebanga mangana nga siasa cyo kubagana abakenya nchiroro siasa cyo bogesaku korendere nigatebirenga bogesaku mboyo abakenya bonsi nigo babwateranete koligenchera bagukora oburayi obobe nabo igokorwa obukurumi aiga sense ya Kenya nigagotona even if we are poor we have our own dignity. The right to privacy is absolute. We cannot give our medical records to Americans. Na sinse moyende nigo amochiria serikali asoko mukie getambokero keria gosoka asoko koro kwigwana nenseri ya Marekani una egati yemechando yo abarire bensi ya Kenya enyara koro kiwa kochase enseri ya Marekani omugano yoyo ire libaga ase page 12 gazeti ya The Standard ekerekega mbere kenene aiga sensi ya Kenya kyanyare goteneria serikali na tibasa guchigo chaka umuroberio yo yanyara gukora ukoigwana ne serikali iri ya America ekeregotana High Court orders state not to share health data with the US onkorowekero wachire nyagitari kobwate muchando nde bwensi ense endeonsi gosomonto nde bwensi te yobwanete kumanyanga muchando kyobwate gose amangana ali kwabekire gali gose records chawo njibwanete koba chigotomugo cha gose chiko siomerigwa na omonto korwa sense ya America unakonyora gose enchira umurai bwensi ya Kenya anyara wanchira kiroba okoro kuiwana no murai bwensi ya America muske Donald Trump
ayenga kiro igo tintebi muntu ra America kwachire nyagitari kwarigereri gu emechando nera roro kwa chakire kurwarigwa aja nera roro andakenga elio inseri ya America nyale gusirensi ya Kenya se wizara iga yobochano nga bamanyanga abantu mbarenga babwati buna bono burire bwa malaria history ndakiba ukendere tuko chandikanga na records cyago cyagenda kali barigereri na abantu ketemba bwate oburire bwa TV abantu mbabwate bale gusandake buna babwate buna bone binyenye benya moreo batakira mario gete bamanya gutuma obokonyi igobana ekigambiro gya kandi nga telibya fono mwana onega iga William Samoei Kibutiritiri agoteba burunge akogamba burunge ngakiba minto anchirege keberande bakani ekigambiro kenene nigo ndoche kiatebire buna bose kiatebire konoko genda mamincha no kugania na boigo na machiko yensi ya Kenya no nyaba Kenya kuborwa obosibure bwabo igobono nengana toracho kurigereria twaribaga ekigambiro ne serikali banyare ko rigereria ngane yega kumyoka se ebiti yako yakora kurasegaziri ya The Daily Mail ya The Stand ya Taifa Leo aiga ebwata matokeo soboigo ebirabu abibiyako amatokeo yako lekanete ase ligi chiligi kulingana matokeo aiga ekrabu kilikia Villarreal nigo Kenya ko bage kurwa chikolibere asisato ne klabu gya Copenhagen Karabaza banyarako bako ruachigoli ibere ase inyena Ajax Leverkusen niko baruri makali na Newcastle Real Madrid yemo asibere kurwas amone club kilikia Manchester City Benfica bakanya kurwa chigoli ibere asirina Liesagero na Napoli Club Brugge niko banyarako bako imburwa Isato na Arsenal chingaki Atletico Bilbao baruete liga na Liesagero na BSC wa Paris Saint-Germain na Juventus bakanyarako bako imbura Prafuza ibere asiriga na Liesagero Dortmund bakarwa makali chigoli ibere na Bodo gose Gremit ase chigosoli asa matokeo ayo kulende kuligeli ase ebiti boigo club gose timu yaba asubati yabanyaruka kurunga Harambee Stars abaigani warembo wa Kenya nigo agenda toko kulia buya kigma sogotira chi point yemaiga yokonyekora timu yense ya Gambia chigolinye asemo ase egose chigosoli chagosole tugwe ekotabagana bono etimu ya basubati ya Harambee Stars nigo yasukire kurwa namba yemye na mirongo ene guika emye mona mirongo etatu na isato iyo minetinga nigagenda togoira na gucha asugukinia obunyankongo bwabo kurwa ase chiligi ya AFCON yani ya Africa Cup of Nation ekuru WAFCON ekuru mataifa ya Afrika kwa kinadada ekuru WAFCON amwanchumuligire nabokoranga usalika konya mwangane irie mabe nali geterirube kogenda gochoini Harambee Stars igaya no musbat I know musbat ne yabasbat yes Sore bona yurida eterirube kwale taibanga rumwanchimule na wakoya kulira sensa muyane gangwa CBT kulinde eko kwa wanadada wetu wa Harambee Stars asogo kulibia tukurigirira Football Federation of Kenya agosio FKF boss yigomanya kanita Hussein Mohamed niko bono akukura umwaka uyu mo avisi na sinse mo yende niko bakumurikiranga amangana yechiko sori asie umupira yiga obwenkoyo narali ali anyalire gwikirania nabo igo narali ali atarikirania gotanga the hits and misses gotanga Football Administration ni gobono aganiire gukwanira narali ali abeireka gukora aso umwaka uyu yiga oyitire nabo igo ali anyalite ko bagakuriereira chingakiche campaign na kurasinze mwende nigo yarorekane bono nga nigo abirika komenta kusiga kwoneke buna ase umupira anemono ase nkoyo yabasubati nigo yanyale komento kusense me yanyale komento chibesa chiseine ili gusira basubati ase umupira bwenkoyo leo ni siku ya Jumatano sore leo ni siku ya Ijumaa Desemba Jamhuri Day tarehe 25 mwaka ni 2025 yani minetiga leo ni siku ya Ijumaa Disemba tarehe 12 mwaka ni 2025 taifa lero pechi kianda haleluya okay ntateko myoki paka dondosa hapa na pale kwa razako ra duniani ntateko myoki asakuru kwa makupa nige kutoka Mombasa
Mombasa nsaga. Okay. Bono gaigekera tuli gaiga Mombasa. Mungu anale gaiga balinga basani bamenye tamo buya. Bakoli obutaka bwabo. Busubunda bwabekere banyolire geke. Bono oyo magachaka umira omudosi fulani akamotebiga ntageto umuntu nkoenda ndikiga sienene sana asegete. Oyo igara agateba ngakitiga nge omusani yone agende ekiagera rende nche tigandende omochi. Okay. Bona kamakuru akabwataki uri akagenda. Buna agenda akalikwa akagora paka chigari nande tali yemo. Okay, bone gaikira oyo bona agasago chayo yo. Agasago chayo yo ndo mwabo. Akomotebia ene chokora karua sende. Tinta etiukuri none galingo yetiringole. Okay, kwara zako lakirende noche kumanya inki kiogokora. Oino mulikio no korukwa nere Janet kafunga nero manyiri gigabu maekuru gabu ngende paka sakuru kwa kitise ni egotoka gaiga sakuru kuna makueni gaiga shapima kwara zangu bona gaiga mochara no kara mosubati na kara igo monya kanisa omuya arase kanisa liu katarali akoende kanisa buniga neiri onye matoleo nkuruale. Okay, onye ne sadaka nkuruale biya kabisa. Bone yekirite omosubati oyo iga agati akaibe simi ya muga basta. Akaibe simi ya muga basta akabwata akoraki akagenda nero kunaenda ne simi ya muga basta matukabira ata tulene ngonya gochale kanisa basta muga basta nyakubuli ndinaro irete simi yane ureta iyo. Okay, bona masaba kabeku gabo matindi masaba matingu muga basta gateba nganya saone undebwensi urete simi yane tato minto muabere. Bono mosubati yo ngaya kuruira bunale mwayo yo ibete simi enda yaye gaso akobimba. Ende gaso akobimba buli kweli nande ndeko bimba ekereko bugeko bugabune simi. Bono gigabu ere dainu erende guchigabo ino molikione Cornelius Mutisia na mwire ndimbiremo Cornelius Mutisia nero ndikirete gigabo korusi abo nkoire asa kurukwanga no Mariakani nige gutuka Kilifi gigaiga Mariakani chombi asutwa kwa kutusi kaka aliye mufakwa tiki bono gaiga umuchano nkobule igana bengeri na chakira kuruga ali chinsemo chia makupa bono gaiga umuchano nkobule musanaro konyoro kokonya muchando nkobule musanaro konyoro kokonya bono te baise guikira umuchando uyo ekera bono kwa beire umago sogo chayo yomino bono gaiga gotebekana nga umungwano yo igale balenge kokomo bamenyete buya bale gokonya na andosi bono yo iganere ochakire kumutharau kwe yani kumuchaya oino mulikio no korukwa nere chane tikafunga nero manyiri igabu asengo chikokorega seti yana ya taifa lero kwa rasangura runiani na sakuru gachororo ego toka noroche gachororo ego toka me ajuje county ne nakiwa kora kwamanya gote igano abunare gosiemaga Kiambuga mapema. Okay, bono gaiga atimua muke aliyechukua. Okay, abasubati bina bakale musubati na bayimugete akagenda akabugulie eroni unabugulie eroni bono bantu bebyombe bakire bali bagosakora bakire unabaicha mugakale nenkobulia renga kiyaya inure nembarabi ngaye tuachire kuichibese mukungu wa imogeti mukungu na imogeti na rengo tulikuwa na nyinyi na rengo yake akobuguli igo bono nechibesa muachire bono gaye gotebekana nga musubati oyo iga nigo yaikete agatebi ubone gento gokora karumo chioyo genda sangao onye kugusakurusa kurugo chiororo abuna sakuruga chiororo chucha umulikiona niga kurukwa John Musioki
nere ondikeire ayo ino mugaka James Ankorogo abunongo kuri gasetiane ya taifa lero mbia mono rituko ria Jamhuri Day ne rituko rio guchengira rituko Kenya yanyarete kwenyorera obusibule ikigima erio kwanjero gusekero yanyarete kwenyorera gwetenenera asogwechorera nonye no murai ibwense na akiro tukurigereria oko andake na bora tware umuchano na liria madaraka de indiringa ensi ya Kenya kanyoro obusibule lakini yotenenerete enso monyene nigarenge kurwa ase chinse mochiritia western goseni garenge omuntu tali omo Kenya ligo alengo mo governor gete kurwa from the British colony nero teneta aba Kenya nga 1963 mutinyo gatano na limo bakenya ro bosibole bokora manganande lakini umurai ningo umurai no musongo ekero to kwanera ritukeri gabono lya Jamhuri lya rero ndiri Kenya bonde gatwara bosibole abakabike biragonse bakaringe bisero byabo bakatabanga na ino nabo mokonyora bono na mu gwechorero umurai ora abatenene ibuna abakenya ndali nonye president ntangani oso mwaka buna oli 1964 chitariki chiga ndali Kenya yabete a republic bono Kenya gatwara bosibole boli bugutwara umurai bwe nali kazi ni anakugamba Jomo Kenyatta na ria so esabisi bono ko babuna umurai umuteneneri wense ya Kenya igonga Jamhuri Day a president bono yo omo Kenya yanyarite gwesoke akire matukaria na makoro babwatu mu governor oyorenge kora ense ya Kenya wazo uru mwanchu muligirelinga kirotule ime yomorobali litkuneria Jamhuri Day wetenga kasi ni yonkorogonero lingo mu president kasi ni yane Jomo Kenyatta straight kazi ni yane kabisa kuruga igachise moja bokwendega noroche onsaligo yani aye murayo ndibwenzyo monene gwigabo muirio bono onsaligo ga kirende tato mwana one gatenduete nyombe ngija ndote nyombe nene chino muntu mbwata abantu mbwata mali papa pupa Jomo Kenyatta eliago chikoibolero mwana yo no kurukunera Uhuru Kenyatta eliago chikomoibolera nalinduete ga igatika ngotirimbo kagoikana magoro ngoikasotigi ngaiuna arosiri kabwata ngalina chibarasi ebarasi nsali kwanya kuline barasi tata kwanya kuline barasi usali ataiba ngaro mwanchubulini no bo kirimiti bado bwo nkorogo onyelenga turasumuro bletwani kwenda turase never tugokora tukwira na gaiga sempeon tuligiria magana mangi semi katurabe no magandi ga Madam Kalen Abusuboringo chali gaiga kurase skurelia Memorial Academy yakurnya Nyaberi Memorial antobetu sanga magana mange kegima ayu asobokorera biskuru ino boga mange aligete isemi litukeno lyo kamaiga ya matokeo ya amatemwalia KGCA agosoka ajonsi ntosanga mange gaiga ase studio iko mwancho molinga oise kobanga gwa sikirikura TV ya usase radio utakuwa umekosa mengi zaidi tobaizo kusuka to challenge chekuru kwa Geoffrey Onsarigo Matilda Kemto no karaga ngakikuandikirelia sorry ya kikera bone se sensi nyasaye tata numuyo twikiri tukuria lero na indi mapema tukunya gusuka uchiaria igere tuchikoba gusenya tugusira tusire guchigaria lakini nyasaye tata ere numuya gusira tugusire kiagera na tebe tagutiga neva no yomo mapema okay bono tate ukomyo straight igar ase never kabisa be serious bono igwa ebiriate byarenge gabu ikuri ebiriate byarenge gabu para
ebiriate biarenga igechiro ebiriate biarenge chisukuru onsi aje bono nga yokorwera ogochaka goteba ngaki ng'omwana ogo aiberetwo matemo ng'omwana ogota ng'aki ataetete bono aye gaki tari ase obobe ninkorokari ochi moibori ninkorokari ochi nimbwata amagosa is there any problem gaki bono aye oroche ka abande bakoiririata gose naye iririata nebo yogogwete okorete endaigote nogete bosa iga aye ogenderete korera gochiga ari kogoteba ng'aki onyere bakorete ki ng'aki onyere beraetete koyone tari gwete nande esukuru neyemo bagochi nande ase bakobucha amache no gabu mwane no bagocha bararagira ng'aki eragoeta yani ng'aki ere bono agoeta amatemu arafu oyone taetete aye tata baba tiga ngote tiga macheso pi tiga macheso kabisa okay bono umanye kurocha goteba ng'omwana oyo nyarebe ntakana karatiga lakini ndabori entakane yi kaki ng'aki agotang'ana amatemu vitabu konya tabuati karamu konya tabuati vinte bagosaba gochia esukuru konya tabuati uniform konya tabuati okay tuki konya tari kogingira ng'aki erakoreta agaeta agatang'ana kubwa omwana one nsibeti ogosibia aye baba tigecheche omwana oria oetete ori nere ogochaka okonya oria oetete nabagochaka okonya gochanka agi gabo noyo ogo nere nabagochaka nyore eki arakore nere achaka okonya tiga macheso konya korera ebinyoro gaiga mokona goteba ng'a abana baino mbaetete rende bono karatiga nkobori oise goteba ng'a mbaetete igo minisi nobwate endamwamo minisi nobwate borogi mapema tindi okung'aina mamake muntu bono aye oroche kabisa ekero obwate ekero ogonchoka nekenyoro ekegima ogoititigu ogoitita kenyoro kebanga mwana one taetete aye torochina naye bono okoroga oyogo osarigete torochina naye okoroga oyogo mama tata gaki kiraye omwana ogo nkoba arekia akoba omwana ogo eki asomete naki agochikoba shapima kwara zangu omwana ogo keria asomerete naki agochikoba igo asobweng'e abaibori mama tata egento mogokora keria ki tiga obochinga tari mwensi ngotebia mbarora bwate endamwamu gochia ase abana bande baetete egento ekenengeri naki somia abana abare maega bao basominga oyo rende kagwete sominga aba nabarabwo bwate kiriteri ki omwana oria entakana kware goteba ng'aki akoreta agaeta igo toigwana namo naye ncherendete iyo toigwana namo naye torabe buya mapema onye mogokora boigo abaibori ntwensi tobaise koba amaochi straight tiga tosomia abana baito igere tochi kobwenera haleluya onye tari bo mokoba mamake muntu mama okoba mokoba never. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world.
Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Temiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Temiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 88 2397 or 0729 65 8659 for more information or to book an interview. Temiza School. Discover your best.